Бүгін мен Майнкрафт мобтары қалайша номер тек болатынын көретін боламын. В общем, баршалықтары сәлем, сіздерім біргімен Эндерсон, и және бүгін біз сіздерім бірге реакция түсіретін боламыз. Яғни, дұстар, бұл біздерде қарапайым реакция болмайды. Бүгін біз, дұстар, Майнкрафт мобтарын шы номерде қалай болатынын көретін боламыз. Маған аздап, дұстар, қорқынышты болып тұр, потому что фотолар енді білетін шығарсыздар, енді Майнкрафт мобтары енді қалай шы номерде болуы мүмкін екенін. Короче, қазір біз бүгін трэш қарайтын боламыз. И кеттік, қарауды бастап жүрейік ал. Скелет. А, ну скелет окей, нормальный болып тұр, да? Так. Келесі моб крипер. Вот именно мен криперден қорқып тұрмын. Криперден қорқып тұрған жоқ, просто криперді как... Че-то бір, не очень бірдеме шат сияқты, серьезно, деймін, ару. Ладно. Бәсе білдім. Криперден не очень скин нәрсе шығатын. Жители нормальный болып тұр, да? Иә. Жители осындай. Жалғастыра берейік. Енді, я, крипер всегда қорқынышты болып тұр мүмкін, да шыны өмірде де сол бір түрлі болуы мүмкін дегенім оның түрі. И ладно, паукты қарайық. Енді паук енді нормально, по-моему. Өтпілкен паук қойып қоюым мүмкін қазір. Оу. Окей. Мынау бізде слизень. Слизень де сол бір түрлі шындай сол, достар. Так. Лошадь-скелет. Лошадь-скелетті білеміз. Осылай. Ай. Қорқынышты фотолар жіберіп отыр құрсын. Так, черный скелет. Так, бұл біздерде қара скелет. В общем. Ё-моё, түрі бір түрлі кім бар. Так, мынау бізде жалмауыз кемпір. Осылай болып көрінеді. Окей. Давай. О, вот. Вот мынаны ойлаймын қазір. По-моему, бір не то бірдеме шығатын сияқты мынаны қарасақ. Маған қарай берейік. Ну а тек криперден нормальный екен. Так. Зомби утопленник. Осындай болып тұрады, да? Базар жоқ. Оу, вот это вот қорқынышты болуы мүмкін. Ай, бай. Анашы нөмірді көрсеңіздер, достар, не істер едіңіздер? Комментарий жазып кетіңіздер. Блин. Соңғы жазуға қорқып кеттік қой деймін ба? Оны айтам. Так. Оу, Эндермен, мен ұнататын мобтардың бірі. Давай қарайық. Жоқ, ұнатпайтын мобтардың бірі. Оны айтам. Қорқынышты екен. Қорқынышты дейді, бір түрлі. Газ. Газ бізде тоже осындай болып тұр. Голем. Чё там, голем, как ты? Әсіресе мұрның қараңызшы. Анау не анау? Капец, Сквидвард сияқты бар, Спанжоп та бар емес пе? Видео басталмас бұрын әрине лайктарыңызды басып кетіңіздер, және де арнамызға тіркеліңіздер. Көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, ал біз өзіміздің видеомызды бастаймыз. Өне айтам құрсан. Так. Слизень. Лавовый слизень. Магмовый ма или қалай. Түрі осында болып тұр. Вот мыналар енді, по-моему, бір түрлі көрінеді, я шынымде. Дәр, достар. Мынау бізде зомби. Зомбіні қарап кетіңіздер. Капец, ну зомби окей, ол уже білесің де қалай болуы мүмкін. Ойбай. Но еще мизуэр морд, а с ней единорог всех тут, да? Капец. My little pony? Окей. Так. Свина-зомби. Вау. Достар, шыны бірде қорқынышты болып көрінеді, я. Или қорқынышты арттар манар. Эндер дракон. Енді эндер дракон окей, ол асып қатты қорқынышты болып көрінбейді. Күртірлі олып. Эндер дракон. Осындай болып көріні отыр. Так, бұл бізде бірінші видео. Короче, менім реакциям осындай. Короче, бір түрлі я шынымде. Шынамырде Майнкрафт мобтар енді. Болмай ақойсын я шынымде. Күртірсеңіздер білмейм ол енді. Әсірсе егерде ол сіздерге шабуыл жасыса. Екінші видео. Качество мықты олып тұр. Майнкрафт
против реальной жизни, дядя. Стив. Блин, честно говоря, бетите слой волеватыр, мұны на артыны бұрында да көрдім жалпы бір жақтарда. Бірақ, честно говоря, мен оны қоят деп ойламадым наяқтыра. Ай бэй. Скелет. Опа-на. Ну вот это вот нормально был. Или ран, тияқтыр көкейті бір қоршмышты артыр көрсет отырды. Оно паук, окей, цынықты. Вот криперді көрспендеш, блин. Кипести крипер всегда горно, что курну мукун, да? Газ-то солай. Вообще, купшлик моптарда солдай, ой, я жалко. Вот эндермен дадим его курсит, да, шинда? Блин, эндермен дадим солай, брухуй-то. Жутел дракурскими вырдами. Дракон. Воу. Свина-зомби. А, банарты курдек. Зомби. Окей. Зомби скелет пен паук. Окей. Ну более много квадратный ультра. Что номер для игрока жалко. Ценник Т. О, вот чешуничный горе спет, вот чешуничный горанг ультра. И наш номер для вообще же... Не очень сильно бертелил в корнет, бля, если все, ну, атака Рассейдова. Блин, блин, no, man. Так, слизень. Халай олк корнесен. Вот слизень нормальный, да, слизень нормальный, бай. Есть, стоит, слизень, что влает, влает, перехлай. Магмовый слизень. Ну, какой-то... Ну, лего маним, но... Жорна на раптурсан. Голем. А, на банарте, кордек он. Ой! Миял на гушер пшерму. Кишерингзер, достар. Жители Гарейгал. Все, жители Мондейл Корнеткин. Жарайда. Мондаяхта везде... ясно. Окей. Зомби-лошадь. Айл Корнеткин. Девыш. Утопленник. Утопленник. Ну, что-то бір... На зомби ауқсам, что-то соборло. Так, ну, яқты бізде жалмауыз кемпір. Бөлтірлі. О, ночь! Енді ночь, енді бөлтірлі, қалай көрінетін жалпы. Басқы шалып көрсет көйсе бөлтірлі ғат енді. Бәсе? Ночь! Деп тұры дейсен оны. Енді я ночьті білетін жарыстар, бұл бізде Майнкрафт создателі, енді көбісі білет оны. Чё за видео? Так, шалкеровый бокс, ай бай! Да? Ууу, не дикий переход! Каст! Е-е-е! Тага? Визер! Эндермен! Я Эндермен Солт, то что это Дерскурс Пятер. Мне на тот моб тарнда. Крипер. Я Крипер всегда хорошо, что Курдому Кун, Бертулле Курдому Кун, всегда Майнкрафтинг Шинди. Вот это Танглманг. Пана зомби Пигман, он Курдек. Слайм. Ай, бэй. Окей. Эндер Драгон. Джарайда. Магма куб. Е-е-е. Окей. Жарайды. Скелеттің өзі, да? Жарайды. Достар. Бір түрлі. Скелет. Банағы фото. Е-е-е. Так, бір нормаль көрінетін. О-о-о, вот скелеттің хорсы. Басқа шолып көрсетіп тұр, да? Но это бізде паук, ааа, жо-жо-жо-жо-жо, жо-жо, тек паук көрсетіп тұрмаңдар деп. А, но бізде голем, да? О, басқы шакен, да? Еее, голем дарана, но көкеде голем емес, но бронзовый бір какой-то робот па, не ма? Рея Джер, короче, аналарды нелер, да, қалайды? Пилджерлердің, пілдері ма қалай ма?
Разоритель, короче, я. Фантом. Ё-моё. Новый-новый моптар Шахватор. Мухта. Зомби. Ну, что-то более много квадратный зомби, вам, брат, меня. Так, Райверик, Шалгастров. Музыка, жалек, пытым, брат, меня. Так, Нобр. Чё за зомби был? А, я. Ценым. Короче, Востан біздің видеомыз бітті, да? Гвардион деп тұр. Короче, сейчас мы смотрим, да, Востан бұл видеолар бітті. Қысқа стоит ханда, сіздер көрген шарсыздар. Майнкрафт мобтарын қалай әдемі болып тұрады екенін. Шыны бірде деп. Короче, сіздерге ұнаса әрине лайк тұрыңыз, басып көтіңіздер, және де арнамызға тіркеліңіздер. Алла тағала бұйырса, 100,000 көрімеге сәл ғана қалды. И және сол цифрға жетейік, достар. Көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға. Ал ендеше сіздермен боламын, Эндерсон. Сау болыңыздар, достар. Бәу!